Shwmai, a chroeso i'r sialens Dyfalu Can at Dydd Music Cymru 2019. Shwmai, ac enw fi Diaco. Ac enw fi Diosian. Calan. Shwmai, enw fi di Erin. Enw fi di Catherine. Country bach. Shwmai, enw fi di Elaine. Enw fi di Hws. Disgyn am yn ôl? Ie. Shwmai, fy enw i yw Anman. Fy enw fi yw Erin. Rhedeg i panas. Ie. Helo, fy enw i yw Osian. Helo, fy enw i yw Cian. Dwi'n gwybod can!